Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, Mardi le 25 Zen. Nou konmans nouvel avek gran tit. Sesel pe ganny servi konman en legzanp pour lezot pei dan lemonn avek kreasyon premye Blue Bond, pour lekel Sekreter Deta Finans, Komers avek Lenvestisman in resevwar en pri enternasyonal. Prezidan Faure in ozordi rankontre Sekreter Zeneral Commonwealth, nouvo O Komiser Lenn, anbasader sortan Linyon Eropeen e en group travayer lotel Berjaya. Lakour Konstitisyonnel pour le 16 mwan prosen ekout pour premye fwa ka Legzekitiv kont Lezislativ. E lo kote enternasyonal, i annan Prezidan Iran ki'n dir ki nouvo sanksyon Ameriken i montre ki Lanmerik pa enterese pour fer nouvo dyalog avek zot. Nou al lo bann detay aprezan. I annan Sesel ki lo bon semen pour reisi akonpli enn parmi sa 17 lobzektif dirab ki Nasyon Ini pe demann bann pei pour enplimante avan 2030. Sa se lobzektif nimero 14 ki annan pour fer avek konservasyon losean. Se Sekreter Zeneral Commonwealth, Patricia Scotland, ki'n dir sa avek medya apre ki ti'n rann en vizit kourtwazi Prezidan Danny Faure bomaten. Madanm Scotland i Sesel, kot i pe partisip dan en latelye 3 zour kot bann pei Afriken ki manm Commonwealth pe eksplor lide e rod solisyon inovativ pour bann problenm sosyo-ekonomik ki zot fer fas avek. Dan son rankont avek Prezidan Faure, Madanm Scotland in felisit Prezidan pour travay kontinyel ki pei pe fer dan proteksyon losean. They say we know more about the moon than we do about what's on the bottom of our ocean. And yet again, Seychelles is taking a leadership role in helping. We know too that you have a magnificent record in terms of the marine management, because there are 28% of the oceans in Seychelles now under conservation. Just 2% left to go. But if Seychelles does that by the end of this year, it'll be 10 years in advance of what everyone else is expecting, because the hope and aspiration is to have 30% by 2030. And Seychelles is on track for having 30% by 2020. Nouvo O Komiser Lenn pour Sesel in prezant son bann dokiman akreditasyon avek Prezidan Danny Faure State House. Dalbir Singh Suhag i en zeneral ki'n pran son retret dan militer Endyen. I dir ki son plan konman nouvo O Komiser se pour kontinyen avek bann proze ki Lenn pe asiste Sesel avek, sirtou bann lo nivo kominoter ki tous lavi sitwayen. Parey tradisyon pour bann nouvo anbasader, gard doner ti akeyir nouvo O Komisyoner Endyen pour Sesel State House. Sa nouvo O Komisyoner, Dalbir Singh Suhag, i en zeneral ki'n pran retret dan larme. I ranplas Dokter Ausaf Said ki'n la sa dernyen 2 an. I dir ki apard kontinyen avek bann diferan proze e progranm ki Sesel i annan avek Lenn, son priyorite konman O Komisyoner se pour donn soutyen bann proze ki annan bann gro lenpak lo lakominote. These are the projects, I think 32 so far have been identified by the high level committee, and these are the projects which are going to touch the lives of people, citizens of Seychelles. And this will be my priority area because these projects are going to better the life of citizens. Lo size fasilite militer ki ti'n planifye lo zil Assomption, nou ava rapel ki resaman, Prezidan Faure ti dir ki Lenn pa pou etabli en fasilite militer lo sa zil, me plito Lafors Defans Sesel ki pou fer sirveyans li menm. Ki reaksyon Lenn lo sa pozisyon Sesel? This project is initiative of Government of Seychelles. This is for people of Seychelles to improve the security and especially to fight and to prevent piracy, drug trafficking, human trafficking, international terrorism. So this is project of your government for people of Seychelles, and whatever assistance is required by the government of Seychelles, our government will provide. Zeneral Singh Suhag i dekrir relasyon ant Sesel ek son pei konman enn ki tre for, baze lo bann lyen an komen, e i dir ki sa pou ranforsi plis ankor. In dir ki bann progranm ki Lenn in pronons son lekor lo la e osi bann ki'n deza konmanse pou kontinyen. Sesel i ganny konsidere konman en model akoz in reisi devlop premye Blue Bond dan lemonn. Se Sekreter Deta pour Finans, Komers ek Lenvestisman, Patrick Payet, ki'n dir sa, e ti fer sa deklarasyon apre ki ti'n vizit State House bomaten, kot i ti montre Prezidan Danny Faure pri ki'n resevwar pour, e sa se pri solisyon soutenab pour finans ki'n gannyen dan en seremoni pri Adam Smith. Blue Bond i en sours finansman ki bann biznes i kapab pran pour zot devlop lendistri lapes dan en fason soutenab e inovativ e vin avek bann prodwi valer azoute. Sa sistenm finansman ti ganny etabli lannen pase kot bann biznes i kapab pran loan ziska 3 milyon dolar, ki fer anviron 43 milyon roupi, avek Labank Devlopman, DBS. Lo sa loan i annan en lentere 4% e repeyman 15 an. Se bann zofisye Minister Finans e zot bann partener dan bann lenstitisyon finansyel dan pei ki'n devlop sa mekanizm finansman anba direksyon Sekreter Deta pour Finans, Komers ek Lenvestisman, Patrick Payet. Sa ki'n fer li ganny rekonnet pour son rol dirizan e zefor ki'n mete pour Sesel etabli en Blue Bond. E pour sa, in ganny pri solisyon soutenab pour finans dan seremoni pri Adam Smith. An tou, ti annan 244 dimoun ki ti ganny nominen pour sa pri, sorti dan 30 pei. Bomaten, i ti rankontre Prezidan Danny Faure State House e i dir ki Prezidan in felisit li pour sa lakonplisman. Mon krwar i osi in fyer pour tande ki en dimoun Sesel in ganny sa award. E osi, pour mwan, definitivman, mon santi mwan fyer akoz i montre ou devosyon ki letan ou mete dan ou travay, at the end of the day, i kapab pays off at the end. E zis pour ganny sa award, i montre ou sa lakonplisman ki ou'n achieve lo laspe enternasyonal, definitivman ou annan sa lafyerte pour ou pei. Akoz letan ou travay, sirtou dan public service, ou fer li pour ou pei, e anmenmtan, sa lakontantman ki ou'n ganny sa devouman avek ou bann lezot travayer pour zot osi donnen pandan sa bann letan. Sekreter Deta Payet i azoute ki sirkonstans dan ki Sesel in reisi met an plas sa Blue Bond i remarkab. Ti annan diferan dimoun ki'n ganny sa pri loan osi, bann diferan kategori. E letan mon'n koz avek zot, zot in vwar ki zot ti annan en specific project unit ki ti pe travay lo sa, zot bann specific progranm ouswa portfolio ki zot ti pe fer. Tandis ki Sesel ki'n fer li diferans, anmenmtan ki ou annan travay toulezour, anmenmtan ou pe travay lo sa proze. So, pour nou, in vin en vreman challenge avek limited capacity ki nou annan kot Minister Finans. Sanmenm sa ki mon salye bann staff Minister Finans avek bann lezot lazans ki travay avek nou pour zot kapab, Oktob, pour nou kapab issue sa Blue Bond. Sekreter Deta Payet i dir ki lezot pei i enterese pour aprann avek Sesel. Nou'n ganny bokou lapros avek bann lezot pei, par egzanp dan Karayib, pour zot aprann en pe lo Blue Bond. Zot anvi konnen, akoz zot osi zot anvi issue en Blue Bond. Me nou i premye fwa ki lemonn ki nou'n kapab issue en Blue Bond. En pti pei parey Sesel, i montre ou ki nou kapab montre bann lezot gran pei kwa ki nou kapab fer e zot osi zot kapab aprann avek nou. An se moman, tou keksoz i an plas pour donn loan dan Blue Bond e DBS pe ankouraz dimoun pour vin rod sa loan. E touzour kot State House bomaten, i annan lanbasader Linyon Eropeen pour Sesel, Mariana Salle, ki'n rann en vizit adye Prezidan Faure. Sa i la ki son misyon 4 an konman anbasader Linyon Eropeen isi in terminen. I dir ki i fyer ki letan in la, plizyer proze in akonpli e Sesel in osi vin enn bann pli gran eksportater ton Lerop. I dir partenarya lapes e osi ekonomik Sesel avek Linyon Eropeen i solid e ki sa pou ranforsi la ki Linyon Eropeen in ganny en nouvo parlman. I dir ki aktyelman sa linyon i dan prosedir pe etabli son komisyon ki resaman in fer en propozisyon ki dan lentere bann pei parey Sesel. The European Commission has made a proposal on external funding, so funding which goes to its external partners. And that proposal has an increase of 30% of funding to European Union's external programs. Obviously, it's a proposal from the European Commission. It has to be accepted by the European member states and the European Parliament. But this is a proposal for the future, and I think you can see that it's a very strong proposal to continue EU's strong role with all of its external partners. E Madanm Sall in dir ki i pe al pran en lot misyon Finland, ki son pei natal. Prezidan Faure ti osi akeyir 14 travayer lotel Berjaya Beau Vallon Bay ki'n travay 25 an ou plis avek sa lotel, e sa ti bomaten. Pandan sa rankont ki ti fer kot State House, Prezidan Faure in remersi zot pour rol ki zot in zwe dan devlopman lendistri tourizm dan pei. Isabelle Anta in travay pour plis ki 25 an avek lotel Berjaya Beau Vallon Bay. Se a laz 27 an ki ti konmans travay konman en apranti e 32 an pli tar i asistan responsab restoran sa lotel. I dir ki travay dan lotel pa ti son premye swa. I pa ti mon swa ditou pour travay lotel. Pandan sa letan mon ti fek ganny mon baba, mon ti pe fer mon lakaz, mon pa ti pe ganny travay. Alor mon ti antre lotel, mon ti dir zis mon seye. Be mon seye, ziska la ozordi mon ankor war mwan la menm. Kekfwa kwa ki'n kit ou dan sa lotel? Well, anmezir ou'n travay, ou'n aprann sa louvraz, ou'n aprann kontan sa travay, ou'n zwenn dimoun ki'n ed ou, ki'n donn ou sa lankourazman. Ou dir, be akoz mon pou kite, mon pou al en lot landrwa, plito mon kontinyen la menm. Pandan sa rankont, Prezidan Faure in aprann plis lo kwa ki'n kit sa group endividi kot sa lotel, malgre difikilte. Prezidan Faure in remersi zot pour rol ki zot in zwe dan devlopman lendistri tourizm, ki pilye prensipal lekonomi pei. Marivonne Albert i en lot madanm ki'n travay avek lotel Berjaya Beau Vallon Bay konman en housekeeper pour 25 an. I dir ki se determinasyon ki'n fer li reste dan sa louvraz. Sa letan la, mon ti napa swa. Mon ti bezwen pran sa travay o serye, akoz mon ti ankor annan mon bann zanfan ptipti pour mon sonnyen, mon ti bezwen pran sa karyer lendistri touris. Determinasyon, apre pasyans, apre ekoute, sa ki'n fer mon konmsi kontinyen dan lendistri touris. Pour lamazorite sa bann travayer, i premye fwa ki zot zwenn avek Prezidan Faure. Madanm Albert ek Madanm Anta i dir ki sa rankont i vedir bokou, e zot swe se ki pwen ki zot in met devan i a ganny ekoute. In koz ek nou an global, en kantite keksoz lo lendistri touris, lo nou travay, konman yer, tou sa letan nou'n kapab reste dan sa landrwa travay. Mon'n kontan, i annan larzan nou'n kapab ganny en koze fran ek li, nou'n dir li nou bann konsern, nou bann problenm ki nou pe pas atraver, in ekoute, in siport nou, in donn nou lankourazman. Nou a gete ki i kapab fer pour nou prezan. Madanm Anta i dir ki sa rankont avek Prezidan Faure i en bon linisyativ, me i santi ki annan bokou ankor ki gouvernman i kapab fer pour bann travayer lotel. Si vreman nou dir ki touris i pilye nou lekonomi, nou sa bann ki travay dan pilye lekonomi, nou toultan ganny mete en kote. Mon konpran bann dimoun i al deor, i fer marketing, i anmenn touris, be si napa nou dan servis, touris pa pou nanryen. Parmi sa 14 travayer, i annan ki pe al pran retret sa lannen. Lakour Konstitisyonnel pou ekout pour premye fwa ka Legzekitif Prezidan Danny Faure dan son kapasite konman Minis pour Ladministrasyon Piblik kont Lezislatif Nicholas Prea dan son kapasite konman Speaker Lasanble Nasyonal apartir le 16 mwa prosen. Lakour in donn sa dat bomaten, en ka ki ekspekte ganny ekoute en lazournen antye. Se Ziz Ronnie Govinden, Laura Pillay e Gustave Dodin ki pou ekout sa ka. Sa ka i konsern sa regilasyon 5% logmantasyon saler ki Lasanble ti'n anile pli boner sa lannen. E touzour sa ki konsern Lakour Konstitisyonnel, li in dismiss en ka kot en zonm ki ti kondannen pour trafik drog kontrole an 1997 ti pe dir ki i ti ganny kondannen malapropo. Jean Mélie, atraver son avoka Alexia Amesbury, in dir ki menm si i pa pou fer rapel kont desizyon Lakour Konstitisyonnel, i pe anmenn sa ka lo nivo enternasyonal kot Komite Drwa Imen Zenev. Jean Mélie ti ganny kondannen 12 an prizon 22 an pase an 1997 lo sarz trafik drog kontrole. Sa drog ti ganny sezi swivan en lafouy kot son laboutik. I ti fer 8 an 14 zour prizon e ganny large an 2005 lo baz en tyer remisyon, vedir i ti ganny large lo bon konportman. Msye Mélie in dir ki sa drog ti'n ganny plante lo son propriyete par malis e i ti'n ganny kondannen 12 an prizon malapropo, i pa ti'n ganny en ka ki zis, e an rezilta sa, son drwa pour vote, drwa propriyete e drwa liberte ti'n ganny vyole. I ti pe demann domaz e demande ki i ganny peye pour sak zour ki'n pase dan prizon. Lakour Konstitisyonnel in dismiss petisyon Jean Mélie lo tou rezon ki'n mete dan sa petisyon, an dizan ki Msye Mélie in ganny en ka ki zis. Lakour in fer remarke ki sa ka ti pas non selman dan Lakour Siprenm, me osi dan Lakour Dapel, e la finalman Lakour Konstitisyonnel. Avoka Jean Mélie, Alexia Amesbury, in dir ki son kliyan pou kontinyen rod rekour pour son ka. Mon reaksyon se senpleman sa ki mon kliyan in dir mwan. I dir i pa pou zanmen ganny lazistis devan okenn lakour isi Sesel, e se pour sa rezon ki i pe al anmenn sa menm sa case devan Human Rights Committee in Geneva. One of the requirements avan ki ou al devan Human Rights in Geneva, ou bezwen fini tou bann prosedir dan ou pei domestik. E se pour sa rezon ki nou'n bezwen fer sa ki nou'n fer la. Akoz li ti anvi al deor depi avan, be nou'n sey vin devan Lakour Konstitisyonnel, kekfwa pour li kapab ganny en remed, be i pa'n gannyen. So, i pa pe al apil, kanmenm i annan drwa pour li apil, i pa pe al apil, in prefere pour li al deor, pour anmenn son case deor. Letan i ti rann zizman dan sa ka apremidi, Lakour Konstitisyonnel ti osi fer remarke ki Msye Mélie in pran en kantite letan, omwen 20 an, avan rod rekour dan Lakour Konstitisyonnel. Me avoka Amesbury in dir ki Komite Drwa Imen Zenev, li, i napa en dele letan pour rod rekour. Msye Mélie in dir ki i dezapwente avek sa zizman. Sa ki nou met devan Lakour la, i en kontinyasyon depi zour zot aret mwan, mon'n ekri 21 let tou departman gouvernman, enkli biro Prezidan partou, mon'n enform zot pour dir i annan en miscarriage of justice kot mon inosan. Personn pa'n tann mwan. Letan mon'n sorti, mon'n retourn ankor kot Ombudsman ki mon ti ekri li, mon'n fer li konnen pour dir i annan sa ankor, sa miscarriage of justice ankor la. Ombudsman in donn mwan en rapor, in fer lanket, in demann Lakour rapor, son rikord, in fer son lanket baze lo dokiman Lakour. Ombudsman in donn mwan en rapor, lo rapor i montre pour dir wi, ti annan en miscarriage of justice. Ki mannyer gard i kapab ganny en lapeze drog pour met lo en affidavit pour demann a remand of en dimoun avan ki in ganny sa lapeze sorti kot en analis? Se sa kestyon. E Lakour pa'n reponn sa kestyon ditou. Trwa ziz ti pe ekout sa ka, Ziz Mohan Burhan, Ziz Gustave Dodin e Ziz Melchior Vidot. Nou pe al pran en poz. Kan nou retournen, i annan Vis Prezidan Meriton ki'n dir dan Lasanble ki 41 personnel Lafors Ladefans pa'n renouvle zot kontra depi komansman sa lannen ziska Zen. Lafrans ek lezot pei Lwes Lerop pe fer fas avek en vag lasaler ki ekspekte kas rekord pour sa mwan. E dan spor, bann judoka seleksyon nasyonal ki baze Mahé e ki pe prepare pour 10yenm Zwe de Zil depi yer, pe refize antrennen ziskan ki serten zot bann problenm i ganny rezoud. Zot konsern prensipal i ki okenn demann ofisyel pa ankor ganny fer avek zot landrwa travay pour ki zot ganny permisyon pour swiv bann lantrennman a plen tan olye zis apre zot ler travay. Nou'n ariv, nou reste nou 25 zour avan Zwe de Zil. Ou kapab konpran, Georges, 25 zour, i pa bokou zour, i en pti git zour. So, ki nou pe demande senpleman, se fer speed up sa bann travay ki zot annan pour zot fer, akoz nou atlet nou fer nou par, konpran? So, fer sa release, anvoy kot nou travay, nou ava ganny nou release. E nou ki nou pe demande, se ki nou kapab train at least de a trwa fwa par zour. E pour le moman, i pa posib. Vis Prezidan Vincent Meriton, ki osi Minis pour Departman Ladefans, in dir ki annan 41 personnel Lafors Ladefans ki pa'n renouvle zot kontra avek sa lafors depi Zanvye ziska Zen sa lannen. Parmi sa bann zofisye e solda, i annan serten ki'n pran zot retret e lezot in termin zot kontra. Vis Prezidan Meriton i dir ki mazorite parmi zot in fini ganny peye tou zot bann benefis. I ti pe reponn en kestyon demande par Lider Lopozisyon lo sitiasyon peyman sa bann ansyen personnel Lafors Ladefans. Dan ka sa kat zofisye ki'n pran zot retret, trwa in fini ganny zot peyman. En zofisye son peyman in ganny retar akoz i annan en case, me nou santi i annan demars ki pe ganny fer pour rezourd sa case pli vit ki posib, pour ki son bann kalkilasyon pour son benefis i kapab ganny fer korekteman e fini avek sa case. Sa de zofisye ki'n discharge in fini ganny zot benefis. Sa 13 lezot, sa 13 zofisye in fini ganny zot peyman, avek sa 15 solda, pardon, ki'n zwenn Elite Force, 14 in ganny peye, zis enn ki pa ankor ganny peye akoz ti annan problenm ek son kont dan sistenm TIS, e sa pe ganny rezourd. Sa solda ki'n pran son retret, son peyman in fini kalkile e i dan prosedir pour ganny transfer lo son kont. Dan ka sa sis solda ki'n ganny discharge, senk in fini ganny peye e zis enn ki son peyman pe ganny verifye e nou mazinen pli vit ki posib i ava ganny finalize. Demen i Lazournen Enternasyonal kont Labi Drog e dan son mesaz, Minis Dezinyen Macsuzy Mondon in dir ki tenm sa lannen ki Lasante pour lazistis, lazistis pour lasante, i reafirm nesesite pour mentenir drwa tou endividi, osi byen ki met lanfaz lo langazman tou partner pour asir bann aksyon ki efektiv pour sa problenm drog. Minis Mondon in dir ki servis lasante in toultan ganny vwar konmkwa ki responsabilite i reste zis lo bann ki travay dan sekter lasante. In dir ki sa i nepli leka, espesyalman an sa ki konsern labi sibstans. In fer resorti ki bann dimoun ki pe soufer avek adiksyon drog, i devret osi kapab zwir son drwa dinyite san okenn lafreyer diskriminasyon. Minis Mondon i kontinyen an dizan ki gouvernman i reste angaze pour donn tretman apre lentrodiksyon progranm metadonn dan prizon resaman, e ki tre byento pou annan en progranm pour bann madanm ansent ki pe abiz drog. Anmenmtan, Madanm Mondon i dir ki anmezir ki gouvernman i ogmant resours pour lalit kont drog depi kot son sours, zot pe osi lans en lapel avek kominote pour mobilize kont bann aktivite drog dan zot lantouraz e demann bann trafiker drog pour aret zot bann aktivite e pour rekonnet bann domaz ki zot pe fer avek bann zenn e zenerasyon lavenir. E pour terminen, Minis Dezinyen i dir ki tre byento en progranm pe al ganny entrodwir dan bann lekol pour retard oubyen anpese ki drog i konmans ganny servi Sesel. E touzour alokazyon Lazournen Enternasyonal kont Labi Drog ek Lalkol demen, Madanm Sarah René ki Chairman CARE in osi anvoy en mesaz. Madanm René i dir ki nou pe perdi sa batay pour ranforsi e redwir lakantite drog ki annan lo bann lari isi. E in dir ki CARE i tre trakase pour lavenir pei e ki avek sa lalit ki pe fer an se moman kont eroin, bann dimoun ki fer biznes drog pe sanze e pe al lo lezot drog, en pe parmi i pli danzere ki eroin. In demann bann paran pour vin pli proaktiv e agresiv dan prevansyon e lentervansyon e rod proteksyon pour zot zanfan. Madanm René in lans en lot lapel pour bann ki fer biznes drog pour egzamin zot konsyans e deside si zot anvi kontinyen viv en lavi ki pe detri en kantite lavi. E pour terminen, in lans en dernyen lapel pour bann dirizan, bann dimoun ki pran desizyon e fer polisi dan pei, pour pran bann desizyon ki byen kalkile lo size drog. E sa avek lentere bann zanfan an tet, dan en fason pour sovgard byennet sa zenerasyon e pour bann ki pe vini. Byento bann Digwa pou ganny en premye mize lo zot zil, Musée de la Digue, parey zot in apel li, pou sitye L'Union Estate. Se Prezidan Danny Faure ansanm avek Chairman Board L'Union Estate, Frank Hoareau, ki ti met premye pyer sa batiman pandan wikenn. Prezidan Danny Faure, akonpannyen par Chairman Board L'Union Estate, Frank Hoareau, i depoz premye blok pour konstriksyon demare pour Musée de la Digue. Minis Dezinyen, Macsuzy Mondon, enkli plizyer envite ki ti'n vin partisip dan lafwar biznes L'Union Estate, ti temwanny sa levennman. Sa mize pou ganny konstri dan landrwa kot avan ti annan laboutik souvenir e travay artizanal. Plizyer landrwa kot nou'n sey rode, nou pa'n kapab gannyen. E isi L'Union, finalman, nou'n vwar se landrwa ideal pour en tel proze. Parske L'Union li menm, i en mize ouver. E si nou zet en koudey otour de nou, nou vwar isi akote, simityer nou zanset. Msye Rosalie i dir ki sa linisyativ i en rev Digwa e ki zot in konsilte Fondasyon Leritaz Nasyonal pour gid zot lo sa proze. En zil otantik konm La Digue, ou vini, ou pa war en mize, kot ou war keksoz, vedir letan ou ale, ou al pir. Mon dakor, L'Union i en mize vivan, me i mank sa pti latous. E letan ou pe met en keksoz ki pour leritaz kiltir Sesel, ou pa kapab pran Fondasyon Leritaz an izolasyon. Son rol se pour gid nou, nou pran linisyativ, e zot osi lontan, zot in pa deryer sa linisyativ pour kapab ganny en mize lo La Digue. Dan sa mize, pe ekspekte annan lobze istorik, domestik, sosyo-ekonomik, relizye, spirityel, e lapel in lanse pour bann Digwa ki annan sa bann lobze dan zot koleksyon personnel pour fer donasyon e osi pour kontribye finansyelman. En mize i pa en batiman, non. En mize se lobze, lobze. Si ou dir koumsa, petet sa per ki ti vini, Per Lafors. Per Lafors, letan i ti ganny ekspedye sorti La Réunion, i ti vin isi avek, Per Lafors ti bezwen vin petet avek en chaple, mon mazinen. Be, poukwa pa dan sa mize nou met premye chaple ki Per Lafors ti vini. Sa ki annan en petren, anmennen. Anmennen, sa ki annan en matla labou, anmennen. Akoz pe fini sa, ou konpran? Be vwala, sa i pou an term donasyon, donasyon verbal, donasyon, be donasyon finansyel, nou pou bezwen kantite. Chairman e Board L'Union Estate pe antisipe ki konstriksyon Musée de la Digue ava konplete ver Zen lannen prosenn. Mersi pour swiv sa bilten e bonswar.